ivyo ni vya bigabo bikoreshwa n'amadayimoni. Hariho abandi bafise andi mashirahamwe ndabumva ku maradiyo gusa bariko baranegura gusa, sindiga nabumva bariko baravuga ngo wogira uko. Kunegura gusa ntigera avuga ngo ugize uku kandi ndabaravye n'abantu batera ubunebwe. Cya kinyamakuru Umukubito yatweretse abakora amakaro ngaha mu Burundi, made in Burundi, abumbu tuntu twiza cyane twara tujagurira mu Bushinwa. Ubu turakeneye umuntu atuzanira strategy giruku vyoca bikunda. Banyakubahwa mwese mukoraniye ngaha, duhereye kuba baserukira bene gihugu ngaha muri iyi ntara nziza ya Bujumbura, abashinga amateka mwatowe, nyakubahwa mushikiranganje w'intwaro yo hagati, umutekano n'iterambere rusangi, mwanyakubahwa ndongozi muserukira ibisata bitandukanye, igisata cy'ubutungane, igisata cy'umutekano, mwebwe muserukira amashirahamwe atandukanye y'abimigambwe canke andi mashirahamwe y'iterambere, mwese mwanyakubahwa bene gihugu bo muri iyi ntara nziza Bujumbura, muri komine nziza ya Ntahangwa, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cacu. Uyu munsi nakanyamuneza ngaha muri iyi komine nziza ya Ntahangwa, kandi naje ndanezerewe kuko mbona ko mufise morale. No gushimira Imana ku ntambwe twatugezeko, kuko ntivyahoze uku. Kare wasanga Abarundi umenga turijiriwe kubera ntitwabona ejo hazoza kwashoboka, ariko ubu turafise akanyamuneza kuko turazi yuko ejo hariho. Nakanya keza kandi ko gushimira mwebwe abene gihugu muri komine nziza Ntahangwa, ndabashimira yuko ubu Abarundi bose twabaye abagabo nyuma y'imyaka myinshi y'ubugaba. Abarundi bariko barerekana ko ubu biyumvamwo igihugu cabo. Uno munsi turashobora kwemeza neza tutabesha ko Uburundi cyahindutse ari igihugu gitunganije neza, atari igihugu c'akajagari. Ivyo biraboneka aho turiko ratemberera hose, biraboneka ko Abarundi ubu ari hanga ritonze ku murongo, ihanga ripanze. Nico ituma rero iki gihe arakanya duca dufata ko gusuzuma aho tugeze, kuko turi bamvuye kure. Ni vyiza ko ruza turamenya tugeze amaja hehe, turavye iyo tuza tuva. No ngaha nyene turi aha muri aka karere ka Maramvya, muravye Maramvya ingene imeze, mugaca mwibuka Maramvya mu 2005, ngira ngo muca mubona yuko tugeze kure tuja heza. Hari inkuru y'abantu babiri ngo bari bagwaye mu mutwe, bavuka iyo hagati mu gihugu, hayo umunsi umwe bamanuka Ibujumbura, inzu ndende yari ihari ico gihe, yari hajya hahora Novotel, niyo yari inzu ndende yari ihari. Hanyuma ngo abo bagwaye mu mutwe babiri bariyumvira bati, iyi nzu ntituyisige Ibujumbura, tuyidugane. Hanyuma bayijako barasunika gushika ivyuya bibira.
ivyo yabibize baca bakura amakoti bari bambaye babandanya basunika irya novotere mubona hanyuma haca haza umusuma aca yiba ya makoti ayivye barahindukira baraba iyo bavuye bati wa mugabo we turahagenze n'aya makoti ntitukiyabona ati ko ya makoti tutakiyabona tugeze kure none namwe nk'ubu murazi ishamba ryari ngaha aha mu Maravya mubonye ingene hasigaye hari amavira ubu nyere muca muvuga muti turahagenze kuko ntitukibona ya mazari ya nyakatsi ntitukibona rya shamba turahagenze turahagenze jewe nico ituma iyo mbonye ingera igihugu gisa uno munsi nkaraba amashantiye ari mu gihugu cyose ncambona neza akari mu mitima y'abarundi mu mwaka wa 2025 kuva ubu twavuze ko duhindura ingendo ari umwaka wa mbere tuja mu iterambere none rero mwumve yuko ivyo mukora byose mubikora muraba iterambere kandi ugira iterambere rize nta kajagari kabaho navuze yuko umwe wese yikunda mwebwe indongozi mujejwe kwereka inzira ntagira abagongana ni mwebwe mubijejwe ukura kajagari kugira abantu bose bagende babona umurongo atanumwe ariko ahonyora ku wundi kandi bose batunganirizanya rego umwe wese arakeneye wundi je namye ndabicabene igihugu bashobora gupfa je ndakibura wewe utahi wawe naje ntahi wanje none twopfa iki tuzopfa ikintu igihe umwe ashaka guhonyora ku wundi none wewe ko warariye inyama uwundi yarariye ibiharage wamurenganije eka umwe wese atahi wundi atahiwe twebwe indongozi ico tujejwe no kuraba kudahonyora ugakanu uwundi mugabo namwebwe rero no kwama muzi yuko muri abantu mutari ibikoko burya jeyo ndiko ndabona aho Burundi bugeze ndaraba ingene ubu twicara tugatera inkuru nca ndibuka umugani w'impene impene zibiri zohe zari ziziritse mugabe ikiziriko kimwe kiri mu izosi ry'iyindi zibohanye ku kiziriko kimwe erega hana twebwe dufatanye kuri iri togo ry'Uburundi twese aha turafatanye iri togo ni iry'Uburundi aha andababwire tukaba imiliyaridi 10 ngaha mu Burundi ntuzovuga ngo je ngofise hegitare oya tuzohagundanira ko ni wacu ni Burundi ntushobora kubesha rero izo mpene imwe mwese yashaka kwirira ukwayo ikagenda kwirira yabonye hari ivyatsi vyiza iyi nayo yabonye ibiri ngaha iyi ikagenda gwigiye kurya nayo ikagenda kurya zigaca zikwegana zose ntizishikeyo zisaga ziriko ziranigana yagenda ukimvira babaye niri yagenda ikumvira babaye none kamugabo dupfe n'inzara kandi njya tuzifise indya ziri ngaha mugabo umwe wese ko yashaka kurya iwe gusa uwundi we gusa zisanga ziriko ziranigana zonyene urumva kugira ngo ntikunige uca wegera urumva n'indi raregurura mugabo ntiziriko zirarya zica zumvikana ati rero shankwereke ubwa ntitunigane twese ibi vyatsi ni gwacu none rero ngo tujane tubanze turye ibi vya mbere tubihejeje duce turya biriya navyo hanyuma zigaheza kurya ibi biga bindi vyamaze kumera hajya natwe niyo ngorane twagize muri iki gihugu iyo tuja hamwe none muribuka abantu bagwaye kwashi mwaramuhura nabo none ni kubera iki kwashi yaheze ayo uraza ko atari umwumvikano turimo ubumwe wese aha hariho abatunzwe no kubaza abatunzwe no kuba abamekanisye abatunzwe no kubaka mugari abandi batunzwe no kurima arima gacaza kagaburira umumekanisye agaca akora imodoka igaciza guseha vyo kurya ni magiriranire ubonye ubuze umuntu menya ko hari ikintu ari gugukorera wewe urafise icyo umariye nanjye ndafise icyo nkumariye
simbona rero ingene dushobora kugwana kujyana kandi mfise ico nzana nawe ufise ico uzana. Mwarimu ariko arigisha mu bana yigisha harimo umwana wa muganga, muganga nawe ari kuvura, ariko avura urwaye. Urumva mwarimu ariko yigishiriza umwana, muganga nawe ariko avura urwaye, umurimyi nawe ariko ararima ivyo baza kurya, muganga aza kurya. Urumva ububuze umuntu ubuhomvye. Nico gituma mu mibereho yacu ngene dukwiye kubaho mu mwumvikano, kuko umwe wese arafise icamariye uwundi. Sinahura rero icatumye tuja mu njyane. Twebwe rero turafise ibintu ubutunzi, muga kubera izo njyane ntitwigeze tuyimvira ingene twokamisha ubwo butunzi. Nimwamubona aya mazu mubona no kubera mwakamishije amahoro, kubera ko zitari zarubatswe imbere. Rega naho muza muriyumvira kubera ko zitubatswe imbere. Aha n'amahoro no kwigina ya mahoro, tugaca dukora tukaronka udufaranga. None rero je ndababaze nk'ubu, rega nukunyera iterambere rizo uca wiyumvira uti none amahera yubatse izinzu zose yateranye muri ngenangana, none aho yavuye harazivye haracariho, none ubu ayo mahera azoca akora iki? Niyo azoca yubaka amahinguriro kugira ngo uhakaze uwundi. Umwe wese arafise icyo ategerezwa gukora. Aha rero ubu n'umutahe ne mu bifate uko nyene. Je naraye mbonye ikintu dufise citunga twari twarananiwe kurya kabisa. Turafise umurima weze ngaha witwa ubutare. Ni umurima weze, vuga je sinigeze numva igituma tuwusonzana. Tugakena dufise umurima weze. Je ubu narafashe ugwaruka mu ntara zirimwo ubutare. Mbe murazi ko ubutare buri hose ngaha, kandi abantu ntavyo bari bazi. Hajya haruguru mu rushubi, hajya mu rushubi mubona twasanze hinyegeje cuivre na cobalt, kandi abazungu bo barimba, abazungu barabwimba bagatwara, muga bagiye ntibigeze batubwira bati reka gukena erega itungagira iryaho riri, ahubwo baranyegeza ngo ntitubimenye ngo twava dutunga. None ubu twamaze kubibona kubera iki none tutaca uwo murima tuwusoroma. Ni ibintu byoroshe. Ejo hari ahantu banyeretse ishombo mu ntara Karusi, ugwaruka kuko navuze nti ubu murima tuwuronderaho imirima yose iri tuyisoroma. Ugwaruka gwigiriye gutya bazabona huzuye kasiterite, banyereka bariko barimba. Igipawa kimwe kivamwe amashi, igipawa civu. Urumva n'ubutare buri mwivu mwijambo rimwe, sivu ririmwe ubutare. Tugasoza ivyo byose tubifise ngaha. Twe twaragiye kuraba titane iri hajya mu Cibitoki, hariya muri Bukinanyana ya kera. Iyo titane cyenagiye mbona kugipawa kimwe baronga titane bakura mwivu gusa, mugabo hose bwagwa tuvuga ko dukenye. None rero abarundi ubu tuze turaba ahantu hose dufise imirima yeze. Imirima yeze tuyisorome tuyishore. Igihugu kidashora hanze ntigipfa gitunze, gitegeza kugira ibintu gishora hanze. Nk'ubu mwebwe mwegamiye aha hakurya bajya barya ubutare, natwe turarima, duca turima tukagira umusesekara, tugaca tugenda hajya tukazana agafeza kugira ngo tuzana amarudi. Oya, duca tuzana yandi mva makungu, niyo yerekana ubutunzi kuko natwe duca tuja kugura ivyo tutagira. Ubu rero nivyo nico gihe turimwo, aho umuryango wose utegerezwa kuva huri ukavuga uti ndateye intambwe. Ego nivyo narumvise abantu henga mbe wiyumvira ko abarundi bashobora gutunga bose. Je navuze nti ego birashoboka, twese dukoze bica bigenda neza. Nikimenya amenya nuko bwa mbere naguma mbona abagwaye kwashi
nkabona abantu bambaye ibishambara none ubu ntanguye kubona abantu bambaye neza vyerekana ko batagwe kuronka akantu. Ubu rero harageze yuko igihugu cacu tugiteza imbere, dufate ko turi inteko mu kugwanya ubukene. Umwe wese avuga ati je ndi inteko yo kugwanya ubukene, none ndabugwanije gute? Wiriwe kwirigara urashobora kuvuga ko wagwanije ubukene? Ntibikunda. Duteza kurondera ikintu twokora. Aha nyene turi mu maramvya naheruka nje kuraba, hariho umusore nabonye ngaha azi kwiteza imbere, yoroye inkwavu akongera karima ivyo kurya vyazo mu buhinga bukomeye. Aho abandi bavuga ngo urumva ngo none nzozigaburira gute, nukuvuga hashaka kubereka mu banyagisagara ko hari ibishoboka. Aha nyene muhiriwe ni warimo ivyatsi vy'inkwavu kandi birimwe amavitamine menshi. Ni muri aka gace naraje kumutemberera, nk'ubu ndazi yuko woja kumubaza uti wewe uri umukene, ati je ndi mutunzi, kandi we nyene yabinyemereye kutuntu wamenga ni duto duto. Nta muntu numwe rero abuze ikintu yokora, igikomeye no kubanza kugira umuzirikanye ukanura. Niwo nyene tuguma tuza turavura na twese kugira ngo bigende neza. Rero no munsi tumenye icarico inteko zo kugwanya ubukene. Aha mpera ku ndongozi kuko hateza kuba mu kugwana imisi yose inteko habaho intwazangabo hakaba n'inteko. Intwazangabo rero nizi ndongozi ni intwazangabo. Intwazangabo ni ishobora kwerekana ikavuga iti je urindi turiko urugamba tuzorutsinda mu myaka 5 iza, akabishikiriza kuko hari igihe nabo bacavuga batoya mu myaka 2 bizoba vyaheze. Birashoboka rero mwebwe ndongozi mumenye ko muri ntwazangabo mu nteko zo kugwanya ubukene, mu nteko zo kugwanya ubukene ni mwebwe ntwazangabo. None ntushobora kumenya rero ingene utwara ingabo na wewe utazi ingene witwara. Burya umuntu wa mbere agwe gutwara ni wewe nyene. Nagire wipima yiyumvira ingene yitwara. Wewe witwara neza. Uburongozi buri muri wewe utwara uyu mugabo muri kumwe nyene. Nta kintu kigoye nko kurongora wewe nyene. Ushoboye gutwara wewe nyene uzucumenya ko vyose ubishoboye. Ukabwira umubiri wawe uti mubiri, ubu rero tugira tuje gukora ibi ntitubikore. Umubiri ututaho kubwira ngo mbe burya ngo ntiwumva ko nyotewe ntitwoja kwirigara. Umubiri ututaho kubwira ngo je numva ndushe ngo tubireke. Nuvuga yuko utwara umuntu agoye itwara. Uyu mubiri rero tugendana udusaba vyinshi ku buryo bigora ingene tuwutegeka gutwara umuntu uyu. Ndongozi rero imbere yuko mukomanda tangura mwikomande murabe ko mubishoboye, mwipime. Nk'uvuga uti jewe ngomba kubaho ntari umushahara mpembwe na leta, ni wikomanda ukabona urabishoboye, ashico genda wereka abandi. Jenda bivuga ko narigeze kuba umukene kandi umufonctionnaire ntuze. Hajya ndababwire kera abantu bagwanira ubutegetsi uko babagiye kurya ivy'igihugu. Je nanje nkaba naranka gukorakora. Ni mwiyumvire uhembwe 94,000 ugaca upanga inzu 80,000 wowe shabana gute? Ndaraba birasiga javuga nti jengira ndabihebe nigire kwikorera ivyanje. Mukundi mutima ucurambwira bimwe yo ndababwira kwitwara rengene bimeze. Ati mbe wa mugabo we kugira ubivemwo ugende kwironderera ivyawe, yego uzotunga.
none n'uwundi nawe ntiyabivamo nawe akaja kwikorera ivyiwe n'uwundi ntiyabivamo agakora ivyiwe ninde azosigara acungiye igihugu wumvise umutima ingene umburanije ndabona yuko nkeneye gukora ivyanje ntunge mugabo umutima ucimburanya ko kizira ko ntigihugu ntegerezwa kugihagarara kuko nabandi bohava bagita uburundi ivyo dutunga ntaho twobirira cafata ingingo nti basi rero reka mvumiriye mugaca avuga none inzara nayo ni gute uwambonye bwa mbere yasanze ndiko ndarandagura gazo ntera amashu n'ibitunguru caragera nzana inkoko imbata n'inkwavu ndazorora mu mezi atarenga 3 nari nsigaye natangwe ku mutunzi kuko sinari ngisuma vyinshi nca ndabibona bwa bundi umuntu arashobora kuronka amahera baguma babona tonda kukaza kogera agakora muhira bigakunda sanga birakunda sinahagarariye aho maze kubona ko bikunda mugabo ico gihe hari umuntu yigeze kuza kundamutsa aragira ivyago kandi n'ubu ntaragaruka kundamutsa ingere vyamugendeye nava ku kazi gacafata isuka nkarima muhira mu rupangu hajyagazo nari narayikuyeho hanyuma raraje mwene hajya avuga ngo yatashe ngo ndaza kumusanga muhira aca asanga ndi kwisuka ntimuzanira isuka ubwa mbere rero muraje kuramutsa mu gisagara ugaca umuha isuka ngo none ngo nzimana isuka banzurime ubwa mbere erega remera afata isuka ararima twarimye hafi isaha duhejeje avuga ntimuzanira musterere urayikoreye mugabo n'ubu ntaragaruka twarahuye haheze nk'ukwezi twarahuye ndamubaza mbega utaragaruka kundamutsa ngo yago zozamuta nicanye utinya kurima ubuzima nta muntu n'umwe ashobora kuba umukene yamaze kumenya ngene yitegeka jewe igihe natangura umugambi wo kurima ibizinu sinari nzi kizovamwo mugabo ndabitanguye nace ntagura guharura amamiliyoni aha muri iki gisagara mwivugisha aha murashobora kurima ibizinu ukinjiza amamiliyoni none ibizinu mwaza ko ari umwanda reka ni umuntu aca yibaza ngo ni umwanda ibizinu birimwa mu migina iri mu masashe uragenda hajya n'imbere y'inzu ugatondesha neza ugasanga urimbuye ibizinu ushobora kugurisha kundwi ukinjiza miliyoni 2 hajya imbere y'umuryango mubona handiko ndabereka ingene bagwanya ubukenega muze mugende gutembera ku biro vya payeje igitega payeje barimye itomate kwibaraza gutya kwibaraza ginzu ndazi yuko itomate zavuyeyo ntizaguzwe munsi y'imiliyoni 5 ni ibintu vyoroshe itomate hajya imbere y'umuryango amwe bavuga ngo murabanyagisagara ngo mwebwe ngo ntibikunda je nagiye mu gihugu cy'Ubushinwa bamanika utudobo hejuru hajya kwibaraza bagaca bateramwo itomate amashu zirama neza ukamura ufungura wongera ushora ivyo birabaho aba basoda tugenda nabaheruka kuntera inkuru uyu nyene ari nyuma yanje mwikompanye yiwe nibona ko basoda none bama kubikogwa batanguje ibihumbi 27 ngo bakuyemwo ibihumbi 300 urabona kwirimira utuntu tuya tuboga gaha ngarinze bitungura ngo barimye ipiripiri ngo kuri kotebu ntibakwiwe urumva ibihumbi 27 bashoye ipiripiri kuri kotebu ibihumbi 300 ipiripiri ngahi Bujumbura yama mu meza ngahe hari ameza 3 ahera 5 none uci ukoresha ibyo bihumbi 300 bizoca biva mwangahe erega nuko nyene nuko dutungaga je narivugiye nti tugira dutagure kampanye y'umuriyoni umuryango wose rusaga ufise umuriyoni so umuriyoni jewe nzoja kurondera ngo ndakuzanire ndakwereka aho ukura ndakwereka ibi mwabigerageza hariho ugwaruka ingozi batanguje ibizinu
bataguje miliyoni 3 nza mbona mu mezi 2 ngo dushitse ku miliyoni 9 muta nagiye kubaramutsa asanga bafise miliyoni 60 na bahereye kuri 3 no kuvuga ko dukuye amaboko mu mpuzu ntibishoboka ko rudatunga icano ubu rero dushaka indongozi ziza tukicara hamwe tugateka imitwe turi kumwe muhiriwe muhishije buramatari yize kuriza ivyo burimyi n'ubworozi hariko aranyumva ndazi ko abitegera kuza mukicarana mukamubaza muti none je ndi umunyagisagara jewe byogenda gute aca kwereka kantu wokora aca kwereka mugateka umutwe hari hakandi kantu mwe banyagisagara no bigisha nk'ubu mwebwe ngaho ugwaruka ndabona niko gwishi mufise urundi gwaruka ruriko rurakora hari ya ruguru rurima aho ibintu mu gushoka gahi wanyu bishika bizimvye uko bica ku ntoki 10 umwe wese intoki zose zishaka kugenda zungutsa abakomisiyoneri ikintu cagugu 5,000 hari ya ruguru iwacu kigaca risha ikintu cy'ugu 50,000 mugahe mwofata ubunyene mugaca mugira koperative mugaca mwumvikana na koperative y'abimbuzi hari ya ruguru y'undi gwaruka ubwo nyene baca bafurunisa muca mushikana ibintu kubaguzi bizimbutse kandi namwebwe mukaronka neza akaro mugiye kumutoyi gusuma muhora arico kimwe mubona arico kwero kuri kotebo kubera iki bishika biri ku ntoki nkeyi kuko ntubona kanya gapfungo kirengarenga hajya shaka umwe wese agenda kugutse ko nk'amajana 2 cumbwira abantu 6 irengarenga zishaze gushikira zigwa ngaha umwe wese yugutse amajana 2 rero ntagire wovuga ngo yabuze ico yoko musitanteri wanahangwa utegerezwa kumva unezerewe ubonye abantu bose bari ku kivi ariko nagira ndabakeze cyabo muri ntahangwa mu minsi heze rega hajya mpora ndabatembera ntimumbona hajya hari igihe muranza hajya kababona mutambona mwebwe none nizi niyambariye ukundi kuntu muca mumenya ari inde umunsi umwe naraje hajya mu Kinama na Kamenge ndatembera hajya mu Maveni hari nka sahindwi cyaye saa 8 ndarondera abantu iyo baroye ndababura ntangura kubaza nti abantu bagiye kwa hariho hahora haba abantu benshi bati muta ubu bose n'abakozi ata bose bari ku kivubu aha ntaravuga nti uburundi bugira bukire ko abantu bose bavuye ku marigara kuko irigara atari kibi kivayo nta ciza nanka kubahenda nimwambwira ngo hari iciza wakwiye kwirigara irigara niyo rya mbere riri kwimyidogo irigara niyo ariko murazi ugiye nko mwirigara ry'abantu b'imaraya na uruhuko bayimaraya naho wari mwiza wari umuntu w'intungane ugiye mwirigara ry'abanywi b'urumogi na uruhuko unyoye urumogi irigara ni ribi nico gitubasaba indongozi yuko zidashobora kwemerera ko abene gihugu biyahura indongozi zibona rero tubanze tumve twese yuko turi inteko izo ndongozi zumve mwe mu vyumve ko muri abakomanda nico gitubavuga urwego shingwa bikogwa rw'igihugu urwego shingwa bikogwa rujejwe bikogwa ubu twahinduye ama province murabona ni make kugira ngo habe urwego shingwa bikogwa go mu ntara rutunganya imigambi n'amahera akora ku mwaka kugira bashobore gukomanda abene gihugu kubera dushaka kugira komandema ubu mwikomine byarahindutse sinzi ko mu bizingere bitunganije ubu komine ifise ibisata ni bisata 11 ivyo bisata byose biraba iterambere ry'abene gihugu nukuvuga kose kominare yaboye kwa bene gihugu ataco bariko baramara kose kominare cihamagara ujejwe gisata ni haba umwanda wabaye ndase mu makarti wanyu kuko ari habambwiye ngo ngurumva ngo ingorane ngo twabuze ibeni ngo yotwara ngo yimye cafu ibeni naha amwebwe abagabo wewe na wewe ahamwebwe ubunyene ntimwokota ibeni mugatwara uwo mucafu
ngo rega ngo nta utwegeranya chef de quartier ntuzari ngaho baravuze ngo nta utwegeranya none uwo chef de quartier ntabakwiye guca atanga imihoho bobo barafise ishaka ryo gukora mugabo we kubera adashobora kubashira hamwe ngo biyumvire ico bokora baciye bareka gukora abene gihugu je ndazi ko mwese murafise ishaka turose indongozi zibikwiye bizogenda neza ahubwo nciye mboneraho kubabwira aba chef de quartier muca mwitorera baga mutora abantu bibishirira mugatora umuntu yirirwa mu maraya azokwigisha ivyo nyene ndababwire mugatora umunywa rumogi azobigisha kunywa urumogi gusa mugatora umwe kwirigara hariho abacavuga kujya niwe mujama ngo twirigwa na kwirigara ngo bari we dutora mwese yo quartier ntizofite imbere genda murabe muri mwebwe nyene abantu koko mubona ko atakintu uwo munegura baba ari bo mutora nimurabe nguyu ubwoko ngo ibi raba umuntu w'umunyamwete aba ari we muzotora yango mutoye nka dunia yo batwara abasha dunia ikartier yiwe ndazi ko nosanga ipanze neza ivyo byose ntanzara nosangayo murabe abanyamwete kuko hari abantu bamaze kumbwira ko hari abariko bagira propagande arabe abagabo bariko barasambura ingo z'abantu none umuntu yiriko arasambura urugo rw'abantu mbwira mwo mutorera iki aje gusambura ingo zanyu boho mbe mwarumvise kera hakiri kumira ngo mutwa niwe babwiye ngo wowe kugira musitanteri ngo vyogenda gute ngo nohonje inzoka zose zo mwisoko none mutoye umuntu yiriko arasambura ingo azoca yitwaza ubwo bukuru bwiwe aca atagura kuzisambagura nyakuzisambagura kandi akabahanuye ejo ntimuze mwicuze ari mwebwe mwagiye gutora imburakimazi kandi muhirwe muhishije mwese yitoza kugiti ciwe emwe murabazi abantu bakerebutse bariho mufise no gwaruka rukerebutse noneho buhohoye mwebwe ugwaruka ndakunda ugwaruka oye ugwaruka murakora naje nkumva nti ego mwarataho kuri rirya barabara rya mwezi gisabo nanje ndavuga nti ugwaruka ndarubonye jado ncenda mubona jado ni sawa nave hasi mu murabe oyo nane murabona ingene hashajije genda mubaze yuko mu nzego za leta amahera batanze ikintu yadusavye ni kimwe gusa yadusavye imodoka ya kizimya moto ngo basi gwizirazi muci ice yigira nico conyene yasavye duca turaronka ahantu hari igikamyo ca siterene cari carapfuye baca baragikoresha ubu nico kivomera ni sawa hari abakozi ni sawa ugwaruka mwaramaze kwerevuka kandi nidusubiza inyuma uwo murindi emwe naje turi kumwe jama wanyu turi kumwe rero urumva mwebwe ndongozi mumenye ko muri abakomanda ni mwebwe murongoye ibikorwa byo kugwanya ubukene nimwe mwerekana ico igitegereza gukogwa nico gituma komine muvyumve neza rujya gwego shingwa bikorwa gwitwa etat major generale yo kugwanya ubukene murumva ibiro bikuru vya komine vyo kugwanya ubukene ni rujya gwego shingwa bikorwa mubimenye mwikomine mu ntara naho ubu bushikiranganje bwose bufise igisata mu province nta kindi baje gukora atari terambere gusa buramatari wimenye ko bajya bose bateranye ni etat major generale yo kugwanya ubukene mwame mubizi umwe wese azarabazwa turipfuza yuko nko mu gisata cy'ubutungane ibibazo by'ubutungane kugira bive mu ntara emwe tejeyi abe yavuze ati jewe uyu muntu nuko atemera intayishitse naho yunguruza ntazotsinda
bikumvikana ko mu ntara hari y'ubutungane komiseri provincial ukagerageza uburyo bwose iwawe ntagira kabi kavugwayo kugira ngo abantu batekanigwe bumve ko bamerewe neza bace baja mu bikorwa. Hanyuma abashinga amateka rero mu ntara namwe mube koko urwego ruraba iterambere abene gihugu babatoye ngo mubaserukire mubarabire muze muravuga muti gorora ha nico ituma dushaka ko abashinga amateka baca bagira komite ijejwe iterambere mu ntara kugira mugume mukebura mutaka karabuze akakarabuze. Rega naje mu minsi za nzoza ndabaza abashinga amateka mu ntara none mwebwe ko mutamfashije ko hari hakabuze ibyo ko turi mu ntwaro itera ijana igihugu kwiterambere rirama dushaka yuko 2030 bizoshika umurundi wese ashobora kubona ko n'imiburiburi yifise. Aha rero nico gituma nafashe ingingo yuko rega nafashe isekeza ryo kuzunguruka mu makomine yose twigishanye mu makomine yose twigishanye hanyuma ndenganye buramatara ashasigara akora musitanteri amanuke mu mazone urumva buramatari aja mu makomine naramubwinge nazokora amesha makuru mwavyanditse nabi basha twavuze kweri yuko ari kabiri mu kweza kugendera amakomine twavuze yuko amakomine ni 11 n'imiburiburi murumva ari komine 11 mu ndwi zibiri ikomine yose aba yayigendeye nuvuga ko mu kwezi n'imiburiburi ikomine yari yo si komine zose imwe abamaze kwigendera kabiri buramatari barakubeshe bavuze ngo ikomine ikomine yose saba komine 11 uzo wagendeye kabiri ni komine imwe mu kwezi kabiri. Musitanteri nawe amazone weho mundwi utegeza ko bamaze kuzizunguruka zose mundwi uraba mwarosiki mubuziki gutyo y'abantu bavugana n'indongozi bagira umutima wo kubona iyo baja mugihe indongozi atazi hari umwe wese afata inzira gwiwe. Hariho ibintu hariho inkuba ikibazo aho mwari kuryoherwa nagiye numva abantu bariko bababwira amajambo atuma mubabara. Nimwiyumvire kuva mu 2020 umuyaga nkuba twari dufise amamegawate 47 mu 2020 ubu dushitse kwijana na 66. Murumva umuyaga nkuba maze kwigwizwa ko inshuro zirenga 3. Ubu rero bariko bateranya ya miyaga nkuba yose Legidezo bari babivuze ko amatara azoza aracika kubera bariko barabiteranya mugabo hariho ibigabo byace bivuga ngo umuyaga nkuba ngurakenye ngo wirigura acika. Ivyo ni vya bigabo bikoreshwa n'amadayimoni ngo murabona ngo nk'ubukene bw'umuyaga nkuba aho bonezere bati ubigira bigende neza twaturirimba kakandi ngo bigira bigende neza ariko kantuze kubera iki hariho abantu bari mu madayimoni batanezerwe babonye abantu bari mu kanyamuneza bati none abantu botuntura bigenze gute akarondera gusa kubatuntuza. Iyo hari indongozi rero nk'ubu bijya bigabo biriko bivuga kurya indongozi nayo bikiravuga iti bigira bigende neza ubu bariko barateranya yajya amabaraje yose kugira ngo umuyaga nkuba ube mwinshi. Mu minsi heze narigeze gutaha bwije mvuye mu nama hanze hanyuma mbaza guca hejuru y'igisagara ca Bujumbura sanga hariko haraka hose caravuga nta ni Bujumbura kwe kumbe twebwe uwambaye ikirezi ntamenya ko cera. Nabibwiwe n'umumenyesha makuru wo mu gihugu ca Cameroon ambwira ngo ibanga ryanyu nirihe kubona igisagara cyanyu caka natwe twirirwa turarira nyi wawe umuyaga nkuba wacitse ucawumva ko mu Burundi bwose wacitse. Murazi haja kwa ico gituma mudakunda ko abantu twubaka turora hejuru mushaka ko twubaka n'ahari ndimiro mbe nk'ubu nimwubaka ahantu hose twara turima tuzoja turyiki. Ubu haragaza aho twubaka ruduga hejuru ndababwira igituma mutabikunda
umuntu wese iyo ashitse mu bigero abonye afise amahera yo kubaka inzu gwiwe umenga na kareta kiwagiragire agaca ashirako clôture agashirako porotaye yo kwinjira muri remoroke ataragura ni moto ndabeshe ajya no kwigina gusa no kwigina nk'ubu mwese abamuvuga muti none ko turiko turubaka mu ndimiro ejo tuzorya iki turi kumwe n'indongozi rero tugaca tuba tutumbere twigira inama ubu twubake tuja hejuru kugira ngo indimiro zisigara ari nyinshi tukigira inama uko nyene hari akanezereje mu Maramvya naho hari habubaka mu Kajagari utubarabara ndabona ko turiho aho bukera tumaze kugira amakaburimbi cyangwa amapave turafise aho tuzocisha mugabo hari ahantu hononekaye mwitenga muraja gutemberayo ndababwire bane ba mama mushake mu vyumve abanyetenga muri ngaha hajya ahantu tutagavye ejo tuzorira turizwa niki icambere ahantu hatagira amabarabara mu gisagara amatara azobashikira gute amazi azobashikira gute kuko amazi agenda kurikira ibarabara n'amatara kurikira ibarabara ico ni cambere hari twatubarabara twacocoroni gutya aba bandi bose bazokwiba hariya mu gisagara baca birukira mwitenga imodoka y'igipolisi shishika itarengana hanyuma uco usanga ibandi byose bamwitenga ntimuzorira murumva ingene umuntu ashobora kwikwegera umuriro atawuzi hajya mwitenga mugerageze muze muraheberanira umwe atanga imetero 3 undi 3 mugabo haboneka ibarabara ndibuka inyambuye twari kumwe na honora mu gishingano turiko turasigurira abantu ko bakwiye gutanga imetero nkeyi ngo habe ibarabara nabajije ikibazo none ko mushaka kubaka ishure mu gishingano isimi izoza ku mutwe kuva ku matafari gushika mu gishingano amabuye ibe nizosukanya ku matafari muce muyikorera babitegereye yuko hategereza kuba ishure baciye baza baratanga umwe wese metero 3 uno munsi ngenda n'imodoka gushika hariya ruguru honorable Zekiya arabizi ico gihe turiko turigisha abantu none namwe mumenye ko dutegereza kuje arimwo utubarabara burya ntimuhara mumbona naho ndahaca muri sport simuhara ndahaca n'amaguru mwitenga rega je n'igihe mva hariya kwa Muswahili nkamanuka caye nkava ku muzinda ariko ndaduga hariya imatyazo nta ngorane rega naha hirya mu Gweza bahora bambona ndabatemberera burya rero ga hariya ugasamaza ukisi mporanza n'amaguru rega natembera je ndahabona hose nico gituma iyo muri kumwe n'indongozi mugira ubumwe ko twese dusangira ingorane mwebwe rero ndongozi nka mwakumvise abo kajede mwakumvise kwicara impande y'abene gihugu mwavyumvise nsabe mwebwe muri mu mashirahamwe atandukanye kandi na mwebwe muze murategera iyo muva aba mu mashengero cyane mu mashengero mubavuga ngo bari mu mashirahamwe yo kugwanya ibiturire hagati y'akazi na muntu mubamenyesha makuru mubimenye ko ari mwebwe mwari kuba muremesha abene gihugu mu mihana iwabo naganda abwire icatumye hari habari muri ayo mashirahamwe bafise umutima mubi burya igihe ubutegetsi bw'igihugu butabaho hari abandi bace bigarurira uturere buca bubwami bwabo baca bigira ababuranira bene gihugu kubera nta butegetsi bwari buhari nuno munsi ntibaramenya ko bwaje baguma bigira ababuranira bene gihugu kandi natwe twababuraniye nubu hari abavyigira nababwiye nti oyu ubu uja hamwe ahubwo indongozi n'abene gihugu dusenyere ku mugozi umwe amashengero nimwigishe isuku mwigishe iterambere mubabwire muti hakuna sadaka bila kazi tukavyigisha mu mamoske tuti naho uvuga ngo hariho imperezwa uzotaga none uzotaga iyo ukuye hehe utakoze reka takwereka ico wokora amakoperative abemwo mu mashengero abo bafise abashira hamwe bose tubone nabico bakora hari igihe kimwe abamenyesha makuru mwebwe ndabakeza kuko ndababwira rimwe mukumva kabiri
abamenyesha amakuru nabigishije yuko ubu bimenyesha amakuru bigiye kubishure abene gihugu bigirako mwarabikoze nimukomera amasho abamenyesha amakuru barabikoze ubu ibinyamakuru ntibijejwe kubika erega hari igihe watinya kumviriza ikinyamakuru kuko wocu hahamuka none ubu barigisha nk'ubu cya kinyamakuru UMUKUBITO yatweretse abakora amakaro ngaha mu Burundi made in Burundi basya ntuze kwartse bakayisya bakabumba babumba utuntu twiza cyane twara tuja kugurira mu Bushinwa nkajya nk'ubu umuntu aciye abona ati bwa bundi nahora ndondera ngo amadevize yo kuja kugura ikintu mu Bushinwa kiri ngaha nkajya yagize neza cyane basigaye bagendera abantu bagatanga amatemwanyaje ugasanga umuntu yari umukene hariho umujene baheruka kwerekana wo mu Bukeye yatanguje ibihumbi 18 yagurishije isake yiwe muze murumviriza igitugisha abantu zikinini bagaho yagurishije isake ibihumbi 18 ngo acagura agapaki kamashu imbuto z'amashu acarima amashu acarimbura aguma yimbura none ubu harura amamiliyoni nkaho urundi rwaruka rwari rwicara rucarubara ibihumbi 18 biravamwe amamiliyoni bwa bundi inkoko iravyara inka rero abamenyesha amakuru ni sawa hariho abandi bafise andi mashira hamwe ndabumva ku maradiyo gusa bariko baranegura gusa sindigana bumva bariko baravuga ngo wogira uko kunegura gusa ntigera avuga ngo ugize uku kandi ndabaravye nabantu batera ubunebwe ubu turakeneye umuntu atuzanira strategy gira uku vyoca bikunda hariho rero abajeje ngo kunegura gusa kugira abantu bame banegura kubera iki hariho abantu bari barishize mu manza umva umenga iminsi yose uri mu rubanza kugira uje mu rubanza hariho wagiriza abo bantu bacababwira ngo wagiriza leta rero nayo biyibagiye ko leta ari wenyene ningorane kuko abantu nk'andi bari bazi ko ari bo leta abo bantu bayo mashirahamwe rero nibatangure nabo baze barahanura ahubwo bavuga bati twogira uku twotera imbere aho kwama bariko baranegura bariho no kubahanura hanyuma rero mwebwe barongozi nabo babashira hamwe murabarongoye ntibace bigirisha ngo nibo babarongora nimwe mu barongoye ahubwo niba bafise ibyo baterera nibatererere bafise ibyo babona banegura nibabegere babwire bati akanaka twogira uko vyogenda uko aho mashira hamwe muranyumva muri ngaho sinogena na mwebwe ntabahanuye uno munsi musitanteri wanyu burya mwari bwamubona musitanteri ngo hano musitanteri buramatari namushikirije c'intara reka musitanteri aze ngaha kandi ntabavane hatabahaye nimero ya telefone nabavaneho agire nawe ico abemereye wewe kuki naze agire ico abemereye ndabonye ko ari mwe mwamutoye ndabibonye mwatoye neza uyu ni sawa reka nawe twumve icyo abashikiriza ingaha bakubone neza andusha ubuvyibuhe uyu ni sawa uyu kwaje avyibushe nta kigoyi atuzanyemwo uyu ni sawa murakoze cyane nyine cyubahiro umukuru w'igihugu n'imbere y'abenegihugu bose bari ngaha ndiyemeje yuko nzobagamburukira ngazogamburukira n'abenegihugu bantoye bakanshira imbere tuzofashanya mu bikorwa kugira ngo twubake
komine yacu ya Ntahangwa. Nkaba nsaba rero bene igihugu mwese muri ngaha namwe mwegere uburongozi mwishiriyeho mubube hafi muzani ivyiyumviro vyubaka komine tubaka komine yacu tugana imbona kazoza 2040 Burundi bwifashe 2040 Burundi buteye imbere. Ivyo rero bizodusaba yuko dufatana munda twese atanumwe akumiriwe niyagira umuvuka komine wa Ntahangwa azokwikumira turi kumwe twese birashoboka. Nyene icyubahiro umukuru w'igihugu nkaba nongeye kubashimira nkenguruka ku mabanga mwampaye murakoze. Urakoze nawe mu muhamashi. Telefone. Yego murakoze. Ubwa mbere nitwa Havyarimana Alexis. Telefone yanje 79 amajana 9 na 57 amajana 5 na 81 na rimwe irarengana kandi niyo iri no kuri WhatsApp. Murakoze Imana ibahezagire. Kandi ubu yivuze uzobisoma ivyo bakwandiki koko bakazonyandikira kutabishuye nzoca ndakubaza nanje. Murakoze nyakuba tuzobikora. Hanyuma rero nagira ndakubwire musitanteri komine Ntahangwa nabumva kare ndabazi kuva mu Gatumba hose kuza Kinama Kamenge kuduga bose turazinanye nabumva kare. Rondera akantu uvuga uti twihe amezi 3 muba mukoze uzunguruke uvuga uti mu mezi 3 tugira akantu n'uciye muri komine Ntahangwa azocabona. Nk'ubu urashobora kuvuga uti hariho nk'ubu nk'abantu bashika 10 muri iyi komine nzi ubahamagaye uti ni muturonderera amabeni tugira isuku ngaha bose babone ubudasa bose ngaba ndabazi bumva kare uzozona hari isuku abo bavuga ati komine Ntahangwa niyo ya mbere kuko igisagara kintu cyambere kibonekerako ni isuku. Amashugwe uciye ahantu ukabona udushugwe ucumenya uti aha ni sawa. Hari ahantu nigeze guca kwibarabara uva ko ya aeroport ahantu kuri station yo kwa Mayondori murabona udushugwe turajya kwibarabara tuntu ntituberega ntuze none hajya duhereye ko ya aeroport dutera gushaka kuri Shanike ntitwosa neza hajya bajya muri zijyango ubajeko niba nka kubikora uco babwira uti nta kibazo ndazana bahakora mugamura bahemba. None bagiye mu maparcelle y'igihugu gabatashobora kuhakora ngo hase neza hajya hano ndakeneye ko hasa neza. We rero mwicarane kandi murazi yuko nagiye mu ntumye ko mpora nyaruka muribuka igihe mwari mwabuze amazi nkaza kugira amaforage n'ubu nzoza ubu naraguze ibimashini abavyigisha bariko baraza kwigisha aho mu Kenya amazi nshanza ndiruka ngira forage muronka amazi populaire. Ubu ndamaze kubona umuti hajya ugize forage biroroshe mu mirango murazi ko byari byacanganye byace bigenda neza ku buterere byari byacanganye murabizi. N'ubu rero ubu naciye nigurira ibimashini rero kuri bimwe bita initiative y'umukuru w'igihugu. Ubu tugomba kuzoza rero turagira aho hari ingorane z'amazi nkaho urumva wowe bababwiye uti tugura dupomo muca muza mukavuga muti turunyikire caka imashini twimba amazi kuko ngaha hose turi munsi y'amazi kandi no ngaha mu Maramvya naraje gushiraho amazi nivyo aha mu Maramvya narashizeho ndavyibuka kubera naho nyene mwari mwabuze mugabo twagize duke amazi turayafise muri uko kuzimu aha munsi Imana yaraduhaye tuzoyakurayo rero tuze turatora umuti ibibazo bimwe by'abene gihugu muri gikuru uzubaguma impande
ntibaze bigere basubira kwidodomba kandi ariho. Urakoze cyane. Ubu dukeneye ko intara yose umwaka uheze yerekana neza amahera yavuye inyuma y'intara yinjira mu ntara. Rijya higanwa yavuze nico twita croissance. Tuca tubira tuti intara yashoye hanze ibintu bingana uku. Nuva duca tubona ingene yateye intambwe mu iterambere. Nko murashobora kuba mufise mukagira tourisme. Abantu bose bakazana amahera nayava inyuma y'intara bose bakaruhukira aha. Ico rero ni kintu umwene gihugu wese wo muri iyi ntara yo kwitwararika. Hari abafise ubutare nibabwimbure bashore. Hari abafise bagira uburimyi babukore bashore. Abagira tourisme ha mu gisagara biriho amahera vinyuma y'intara aze. Mugabo tubone yuko hari ico muzoba mwinjije ngaha mu ntara yiwanyu. Murumva yuko rero ari nkihiganwa iyo atacu ufise ushora no mu muryango murazi ucugu muri umukene. Rero amashira hamwe yaba ayiterambere mwese muje hamwe tubone ko intara yose ifise ikintu yirata ishora hanze amahera akava inyuma y'intara akinjira muri yo ntara niho tuzomenya yuko iterambere ryatanguye.